Ni bata ku kala ku ambola fa taba ya ku fa limpo ze kona ku nela musebezi wa Muñ'a Bupilo Mulimu ha u sa nze lu pila. Ki mo ku ñata mo musebezi wa Muñ'a Bupilo Mulimu u swanela ku tusezwa. Ba ba na ni masheleñi ba kona ku ñola ceke, kapa ba kona ku fa masheleñi a kona ku itusiswa ki keleke kwa ku nela musebezi wa lipatela, kapa mane likiliniki, mane ni sikolo sa luna se situna se si pahami sa Rusangu University. Mwa kona ku fa mpo ya mina ye tuna kuli i yahe muyaho o ka kona ku bizwa ka libizo la mina, kapa mane mwendi ku yaha ndu mo baluti kwa yunivesiti ya luna ba kona ku ina teñi. Kwand'a cwalo, mwa kona ku ñola hape pepa ye bizwa will, ye ka bonisa mo se mu na ni sona si ka kona ku itusisezwa ha se mu timezi. Mwa kona ku ñola kuli, "Ndu ya ka ye inzi fa plot ye cwana ni cwana, ni bata kuli ha se ni shwile, i zwisezepili musebezi wa Muñ'a Bupilo Mulimu mwa libaka mo musebezi wa Mulimu u si ka ba kale teñi." Kapa mane mu kona ku ñola kuli, "Masheleñi a ka a inzi kwa panga ye swana sina Zambia National Commercial Bank, kalulo ya licika i swanela ku ya kwa ku tusa musebezi wa babuleli, ili ku kwaulula musebezi wa Mulimu mwa libaka mo musebezi u siyo, kapa mane mwendi ku isa babuleli kwa sikolo, ili kuli ba yo ituta musebezi wa ku ba babuleli." Mo ha mu eza cwalo, mu ka unela musebezi wa Muñ'a Bupilo Mulimu ha ne mu sa nze mu pila, kapa mane mwendi ha se mu timezi, mi Muñ'a Bupilo Mulimu u ka mi fuyaula hahulu. Haiba mu tokwa tuso ya ka, mu kona ku ni fumana fa email address ye, mundiyaliwali@yahoo.com, kapa mundiyaliwali@gmail.com, kapa mane mwendi fa luwaile lwa ka, lo mu kona ku fumana fa +260 977 367078. Lu ka itumela hahulu ku utwa ku mina.